kardom nilitung karbi kursa cinglo mamai kekesia hin pen tiri pialong kesulang pon bom nang litung kadu kawia thengno ethe alam pachini gangtung do khe gedoan mate sumsian jati jabol kapek sitame mate karbiam sitame nang litung nyong si somsuri si sosea keso nang bang arjon long do plotangte nabang so keso pen kechepa meji aphan nilitung kekesia long nang humri iktame nilitung along nang humri pen nang litung keso cepa jok pon longji la pena duntu nilitung nabang soron ke klempon la ke karbi guru sa ching ramai pela bangke aron barim hempu mukrang pira singja arnam pharo aron atang pesi hakko pirthe plangrap pesi nitum nang klem nang kedang la sini tum pen kapachinia teng penai tum na ka humri pen bang so keso dom ra pen kadu ko be pen reng dok reng ni gidora pen je phansi nitum ke kesia hin pen nang tu aphan pachini pon kardom Koilamati Dekrum Alangroy RCC Adelong Tangdapo Dongkachengthu aklam along APHLC atum awareness program amei padopon Balipathar senso be arong along sekachilang adim dosita donaga sonmande Hanjang langso ASDC CPIML asai hemalong karlitang Vinod Misra KTR ni bacheton dun siningduk penchiki mo asai tengpon Langlokso sarthi tong bi arong along pre-Christmas katalon pon Kardom pini prime time than bang pini limitin han sepi non arjek tha birtang ton pen Lakha inkoy rapon nilip MAC constituency kaparlo angkang Koilamati along kedo Dekrum Alangroy along RCC adolong kimbomlo Ajir ding kloi pen kimle ington lesi kimbomlo bonda non malom ajo anerlo labangso adelong kimrang bomlo non kewangji surihini ra inkoy raisi aningkan jangmi acheklo angbong Kim patang vek po sila bangso Dekrum Alangroy RCC adelong a contractor alam khan pini lamchak chipipon labangso adelong a contractor aphan kachitong dun atum SGB Lawrence Teron Kasomari Polling Center amai phu Philip Terang Koilamati Development Committee asa hemlang bang chunbang Boson Rongphar PWD Department Horun Singh Be MS Koilamati Lems chunbang Mohon Teron lapen ongdung atum chetong dun Pini nilip Koilamati Dekrum Alangroy RCC adolong tangdapo pusi ning arong pen alam khan lapen Karbianglong Autonomous Council CEM MAC MP lapen MLA atum aphan Churopa Jirpot nilipen Moses Teron 365 News India Tularam rong hangaphan Churopa Piglo nilitum kachuning ria teng pen labang so delong nang patang pipa prap nang yi pu pen non alangli contractor masame chipulo March April la chekleon thom pliang bong pen bangke 2021 bangke patang vek populo la si Saraphan apora teng pen labangso akam nang pangcheng pithe kapot la pen rada ke sung akelak school somaraphan kedam ke bang siksak kado kawe nilip araphan an isi akejoy ke atowar nang thopi pot alon phan labangso delong nang patang pidap aphan step ke anapot choro parpik lo la pen par stame contractor akai alam khan phan stame choro parpik lo alangli sub technical problem ba si chu sub der chat pulo si non bang kalangli methang samet dak nang chedudun klungpen la bang so delong tang tik kalangli dopo pulo la si niltum akhalo je 2021 April ba May lampen ke delong ki mi kopelo chehlat long pu la si litum nilip la pen Koilamati la pen Karbianglong arat Dekrum adelong bangke tangpo lapen tangvek po pusi chihok lo la si contractor Pini APHLC awareness program ke padopon along rat pi amaya long lam ke than pon atengke siksidul pangtang nang ji lapen karbi akhai aphan chirai thip nang ji karbi akhai aphan long le pata anutin long lap nang ji Karbianglong along ke do bang akhai aphan long le pilong le Lasi ilitum karbi akhai 6 schedule area lo 6 schedule ateng lapen Karbianglong Autonomous Council along kedo ketok dak kedo lake Constitution ateng pensi Karbianglong Autonomous Council along kedo atum klempon hangji puta JI Carter rat pi amai along ningje pon pini APHLC awareness program amai along kachop hapon aluhi aman pen kachetong dun
IAS retired John Intikathar Babul Rongpi Central Committee Angtong Intikathar Central Committee Lapen Suren Kramsa Hawar Kehat APHLC Amaipu Labangso Amaya Long Siangod Rongpi Pensi Mai Charipon Sami Langso Pen Jirsong Terang 365 News India ke ason kapre kali dak Dongkachengthu pu bodir ho Dongkachengthu adim nitum la 6 schedule awareness campaign 6 schedule alam pachini nangji lapen allo selam vek nangji la solam itum council atum phan high court pen da order pilo lapen ke halak 6 schedule ta order dolo seta nonata selam lede alang le ili tuma council tum ta poisa ke nang rabdun log high court order high court case ki piaut ke sita hala tum aku law silam nang ni puta alang litum advocate nang che toy dun thu council pen la puja parlin parlo puta claim that puta mita claim that puta claim that pumayong la son kipu na son je ya man serong son la puja puta claim that amar nono bangke kache plang bangke aprang pen ke poisa na pidun ke ni litum phan lo puning pang samjin dia phan chot arokom la ning pang nang ke nam la dia binong ke nam de ji po phan lo Wana na pidung sa 5 lakh sala so na pidun council pen an par ke ni tu me thang si kachi rung se khoros non a pian ke ni tu me thang ai se lo the ke chen ko ke alang litum ta claim allo silam ing tung pik pusi ki pu mati hai di ing tung pik lo pu mati amati hok bon pu le tung ke aman nang rap du amat ba pi ke nang ke nam pina la masin non ke poisa ta hang thu the det le amasin non ta case ta eme thang si case ke hai thu det lo se ta hala council du mang allo bang silam thu the det le ka silam yi le hala high court long ke dan hota hai di silam nang ni pusi advocate na che toy dun thu ha su ta parlin parlo munit tum han ka pilu akam la puya la si non ni tum thek long lo la BJP do tik thu ke hadi joga munit ame non ke rong hang sang ho CM lo anor ka prek le CM nang ke plang se ta hadi BJP do tik Congress do tik thu ke la ka silam le lo la pen CPIML do tik ta hadi la ka silam le lo regional party nelitum APHLC atum wang plut plate tik thu ke hadi la sa lo ka silam le lo la pen ke lo ka silam le along si ilitum along le phelang anta bang phan GPS lo nang than PS lo non ke ilitum karbi pietom phan ta bang bongali tum ka chon nep ka du ko velo arnai sinang litum ta chini lo nilitum chief minister phan memorandum ta tumi dik lo DC phan ta pidam lo thanam lo ha borlang phera lo sarthe chinthong aro ke la son akahe no ke claim bang e uttom mujumdar Lakha ingkoi rahini Surupathar constituency angkang Balipathar ahawar Senso Bay arong along hawar arad atu sekachelang kijoy ki aphan pura Senso Bay sub center ningkan thongkep aprang pentami dopon lo bonda bangso sub center along Dr. Mesen ave lapen nurse ki do thip ave lasi non prabjin pen hawar arad atum sekachelang kijoy ki kilongji aphan Senso Bay sub center along Dr. Mesen donangji lapen nurse atum sitame donangji lapen kesok yun ese kachelang abang phi atum apan kachipon kachewan awar sai donangji pu hawar arat atum pen birta nang pachini don lapen Senso Bay sub center se kachelang ahem an kedam kewang kacheleng atowar kimeme ajok towar theklok anta chetherak meme mate mekri bu proof ason keman komat lo arpu lasi non prabjin pen towar sitame Black topping mate towar ki ikewan ponji aphan Karbi Anglong Autonomous Council Medical in Charge EM lapen CEM atum aphan hawar arat atum pen tuning ripon Borpothar pen Jotno Singh Be 365 News India Matijong ni phai krener kep arni lakha ingkoi rahini Surupathar constituency hanjang langso ASDC CPIML Asai hemalong kalitang Vinod Misra kithi arni pacheton dunsi ningduk pen chikimo asai dengpon pini bangso asai along manpeng aluhi kachetong dun Dr. Jayanta Rongpi abarim MP Longki Phangcho BDC Kongchun Bang CPIML Amlong Ingti Nirman Shramik in charge Karbi Anglong Rocky Togbi
SYJ Central Committee Kongchun Banglapen Rajesh Ingti SYJ Central Committee amai phu atum chetong dun pini bangso asaya long kachetong arat atum pen pinang an apor chingwai chingsai ponsi non kivang ji apor ASDC lapen CPIML asong pangtang ponra k long ri long pat aphan kimisen asai ang deng ke wan pon thek ji aphan chethan chipare pon borpothar pen jotno singbe 365 News India Pini sami langso Catholic Church kaparlo langlokso sarthi tokbi arong Catholic arat atumpen pre-Christmas talon pon labangso amaya long Benjamin Teron ahin pensi mai japon lapen aluhi aman pen abarim Caticus Benjamin Ronghang sami langso Church Committee amai phu Hurjo Teron Bor Teron lapen William Rongpi atum chetong dun Benjamin Ronghang ahin pen pre-Christmas alam aputhak sitame Radaphan Than Pon la sonsi labangso pre-Christmas misen pen pajut pon longlo Sami langso pen jirsong terang 365 News India Pinia berta ke lapuan se kangton iglo ajo ke me kurwang thu